Вы четко видите эту границу. Грязная и чистая вода. 2018 сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр Алроса дамбата тоҕо баран, Иирэлээх, Аччыгый Ботуобуйа уонна Бүлүү өрүстэр киттийбиттэрэ. Бороҥуй хара өҥнөөх уу халыйа устубутун бары соһуйа уонна дьиксинэ көрбүппүт. Ордук ол өрүстэртэн аһаан, уулаан олорор дьон улаханнык аймаммыттара. Хас да сиргэ пикет мунньах ыытыллыбыта. Дьон Алросаны буруйдаан тоҕо, туохтан маннык быһылаан тахсыытын билэ ыйыта сатаабыта. Түмүгэр ардахтан сылтаан диэн буолбута. Билигин даҕаны ким туох буруйдааҕа биллэ көстө илик. Саха сирэ уопсайынан атын дойдуларга тугунан биллэрий? Улахан территориялааҕынан, тымныы тыйыс халлаанынан уонна биллэн турар алмаас тааһынан. Саха сиригэр хаһан даҕаны сылдьыбатах дьоҥҥо, ардыгар биһиги алмааһынан тамнааттаммат эрэ наһаа баай дьон курдук өйдөбүл баар. Бу киинэҕэ алмаас промышленноһын сайдыытыгар Саха сирин дьоно тугу толугуурбуттарын сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук, Той Хайа дьоно аан бастакынан бу сиэртибэни биэрбиттэрэ буолуо диэтэхпитинэ сыыспат буолуохтаахпыт. Той Хайа диэн иһиттэххитинэ үгүскүтүгэр туох даҕаны өйдөбүл кэлбэтэ буолуо эрээри, алмаас промышленноһын сайдарын туһугар Той Хайа диэн бүтүн дэриэбинэни уонныгар тимирдибиттэрэ. Ол онно биэс сүүсчэкэ киһи олорор этэ. Бу дойду дьоно билигин ханна баалларый? Хайдах дьылҕалаахтарый? Киинэ уһулар кэммитигэр Той Хайа диэн эттэхпитинэ, тоҕо былыргын эрэ хасыһаҕытый? Наһаа айдааннаах тема. Киилэр дойдулара сайдыы туһугар тимирдэҕэ дии диэн хас даҕаны киһи сөбүлээбэтин биллэрбитэ. Ол эрээри биһиги былыргыны эрэ хаһыспакка, айдаан таһаарар сыаллаах буолбакка, той хайалар санааларын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Билигин киилэр ахсааннара икки-үскэ тиийбэт киһи хаалбыт. Онон оччотооҕу быһыыны-майгыны илэ хараҕынан көрбүт, этинэн-хаанынан билбит дьону тыыннаах эрдэхтэринэ ыйытан билсэн хааллыбыт. Биһигини кытары 1960 сыллардаахха төннүөххэ. Бүлүү муоратын аннытыгар тимирэн сытар Той Хайа дэриэбинэтигэр умсуохха. Уон Италия, 13 Англия, биэс аҥар Франция дойдулара батар иэннээх Россия саамай улахан территориялаах сиригэр Саха сирин соҕуруулуу-арҕаа өттүгэр билиҥҥитэ Мирнэй оройуонугар урут Той-Хай диэн сэлиэнньэ баар этэ. Аан бастаан Мирнэй тэриллэ илигинэ Садын оройуонун Чуона нэһилиэгин иһинэн киирэрэ. 1947 сыллаахха Садын оройуона суох буолбута, ол иһин Той-Хай Сунтаар улууһугар холбонор. 1949 сыллаахха Григорий Фонштейн партията алмаас тааһын булан Мирнэй оройуона тэриллэр. Алмаас промышленноһын аһынан-үөлүнэн хааччыйаары 1960 сыллаахха Новай диэн подсобнай тэрилтэ олохтууллар. Той хайа буоллаҕына, аны миннэй састаабыгар киирэр. Алмаас промышленноһа элбэх энергияны эрэйэр буолан, Бүлүү гидроэлектростанцията тутуллар. Ол иһин, Той хайа турар сирин тимирдэн, олохтоохторун Новый совхозка көһөртөөн кэбиһэллэр. Биһиги киинэ устар хамаанда буоламмыт, биэс той хайа олохтоохторун кытары кэпсэттибит. Оччотооҕу буолбут быһыыны-майгыны ыйыталастыбыт, билистибит. Ол курдук Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Сүлдьүкээргэ, Таас Үрэххэ, Новый совхозка, Сунтаарга, Үөһээ Бүлүүгэ тиийэ сырыттыбыт. Билигин той хайа олохтоохторо республиканы биир гына тарҕанан олороллор. Улахан аҥара уруккуттан олорбутун курдук Новый совхозка уонна ордук Бүлүү оройуоннарынан бааллар эбит. Ол курдук наһаа үчүгэйдик олорон олорон эрдэхпитинэ бу алтыан сыллартан бастаан Хурахадик тарҕаммыта. Бу дойдуну Бүлүү ГЭС тутуллар буолан бу дойдуну Туойхайаны көһөрөргө диэн. Ол алтан сыллаахтан биһи олохпут айманан киирэн барбыта дьоннор ханна да баралларын билбэккэлэр уонна дьиэҥин тутуутун бартын бобон кээспиттэр. Мин өйдүүрбүнэн олох биэһэн биэс, биэһэн түөтигин сыллардаахха просто били учаастакка олорор дьоннор бүс бүтүннүү көһөн кэлэннэр наһаа үчүгэйдик дьиэлэри туттан испиттэрэ. Онтон мин өйдүүрбүнэн биир Биһи эдьибитин Киа Мариялаах оланы өрүс чуона биэрэгэр дьиэ туттубуттар ону арай харайан туттубаттар да туттубаттар аҥаардас турар да турар мин онно этим хайаан бу харайа суох дьиэҕэ олорор буоллахтарай диэмин ону били бобон кээспит биһэн аҕыс сыллаахтан вообще дьиэ тутуутун иҥин бартын бобон кээспиттэр эбит ол иннэр буоллаҕына дьон дьиэ туттуу бөҕөтө эһэгэрим просто бары бултаан алтаан олорбуттара бары табаһыттар этэ Инньэ гынан туох даҕаны кыһалҕаны билбэккэ олор. Көһөрүү диэн сурах кэлбитин кэнниттэн дьоннор дэлби ханаалара түһэн, сорохтор уже киһи хараҕар көстө кырдьан барбыттара. Уоннаттан грамотнай өттө учууталлар өттүлэрэ эҥин утарылаһыы туоҕар киирбиттэрэ процеһыгар. Но ол гынан баран биһиги оҕолор инни өйдөөн үчүгэйдик көрбөт этибит. Просто били дьоннор ытаһаллара, иҥиннииллэрэ, бэйэлэрин кэрдигэр аны улаханнык кэпсэппэт иҥин буолан хаалбыттара хайдаары. Инньэ гынан буллаҕына биһиги просто ытырыктатар аһыныыр этибит. Ханыахха ыарахан тэти. Кырдьаҕас дьоннору тыыллара. Простыыр. Ийэм ийэбин көрсүбүтүм уонна ийэм боростуй тыыр этэ. Короче, биһана сыллаах эти газ тутун вопроса көтөҕүллүбүтэ. Ол онно кулуупка туох тыллар этэ. Эр дьоннор кырдьаҕастар. Мунньустаннар ол мунньахпаат ыыталлар этэ. Көһөр боппуруоһун диэн кэпсииллэрэ табыы ол мэликтеник эдэр дьоннор оччо улахан уурбат этибит. Кулуупка киирдэхпитинэ бүтүннүү табах буруота бирээмэтээх били күһүҥҥү туман курдук дьоннор нэһиилэ көстөллөр этэ. Ол бережевайдан табахтыыллар эбит быһаатахха. Ол кэнниттэн көһүү боппуруоһун туохтааннар партия обкома бу туойханы көһөрүөххэ диэн буолту, потому что метраҕа туойха тимириэхтээх диэн билигин 5 метрэ дириҥҥэ сытар. Уга барабыт диэн ал бүтүннүү нэһилиэк барыта уга барарда. Хайдах буолабыт чоо биһиги? Ону буоллаҕына ол туохтаабыттарын кэнниттэн оттоол биһиэхэ хомуньуустар диэн оттоохоҕуна беспрекословно бары бэринэллэр бу. Итэҕэллэр этэ компартияны бүтүннүү. Онон хомойуоҕа ол кинилэр мнениялар букатын истибэтэхтэрэ. 62 сылга ол обком партия бул туойханы көһөрүөххэ диэн уже көһөрөн киирэн барбыттара. Хаас биһин оскуола оҕолорун буоллаҕына эрдэ ыыталаабыттара үөрэх бүппүтүгэр хөмүлүөтүнэн Бүтэһигин көрөн хаалбыта эппин төрөөбүт дойду. Ханнык киһи төрөөбүт дойдутуттан, олорор дьиэтиттэн ылла даҕаны, хаһан даҕаны эргиллибэттии тахсан барыаҕай. Гиэс тутуллар, той хайа тимирэр диэни истэн баран, олохтоохтор утарсыбыттар. Бу көһөрүөхтэрин аҕыйах сыл иннигэр Аҕа дойду Улуу сэриитэ буолан ааспыта. Той хайа олохтоохторун исландскай шпаты хостотоору уонна күндү түүлээҕи бултатаарылар сэриигэ ылбатахтара. Арай бэйэлэрэ тылланан, Георгий Михалев, Николай Семенов, Николай Егоров Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыыны ылбыттара. Фронтовик Георгий Михалев дойдутугар эргиллэн, оскуолаҕа учууталынан үлэлээбитэ. Үөрэхтээх киһи быһыытынан төрөөбүт сирин туох да сүбэтэ-ыйытыыта суох уу анныгар ыытан эрэллэриттэн улаханнык утарыласпыт. Той хайаны тимирдибэккэ эрэ Чирко диэн сиргэ гидроэлектростанцияны тутуохха диэн туруулаһан көрбүт. Георгий Петрович Михалев буоллаҕына мин аҕам оһуоба били көһүүн кэмигэр көһүү кэмигэр улаханнык утарыласпыта бэйэ той хайатыттан туохтаҕаны маннык туохтаҕаны ирдэбилэ суох көстөххүтүнэ улахан алдьархайга тиксиэххит туга да суох хаалыаххыт диэн хэрэтэ сатаабытын истибэтэхтэрэ. Онтон ити кэлиҥҥи мунньах алтыан сыллаах мунньах боротокуолун көрдөхпүнэ кырдьык бары сэргээбиттэр эбит. Туох нэһилиэнньэ тутаах дьонноро кырдьык көһөрбүт кэскиллээх дьэ оннук биһиэхэ дьиэ биэриэхтэрэ ол оннук үчүгэй балаһыанньа олоруохпут иҥин диэн дьэ бары хайҕабыл бэрээдэктээх выступайдаабыт нэһилиэк ыччаттара бааллар. Это ону, конечно, ааттаталаабаппын. Ону бэйэлэрэ да билбэккэ сылдьан оннук диэтэхтэрэ дии. Онон ол мин аҕам Георгий Петрович буолла сэрии кыттыылааҕа. Төрдүн алта сыллаахха кэлбитэ кини буоллаҕына стрелковай дивизияҕа сылдьыбыт этэ. Георгий Петрович буоллаҕына үйэтэ уһаабатаҕа наһаа стрессээбитэ иннигинэн таас үрэххэ били кини учуутал буоллаҕа дии. Таас үрэххэ кэлэн олох диэн алтаһыгар сылдьан эмискэ өлөн хаалбыта. Алтан сэттэ сыллаахха ол курдук. Утарсыбыт дьон бэйэлэрин санааларын этинэ сатаабыттар эрээри, кыаллыбатах. 1965 сыллаахха той хайалар бүтэһик ыһыахтара буолбут. Олохтоохтор кэпсииллэринэн, ол ыһыах бырааһынньык ааттаах буолан баран, күлүү-үөрүү оннутугар харах уулаах, айманыылаах буолан биэрбит. Ол аата эһиги бу биһи сирбитин ууга тимирдэргэ быһаарбыппыт. Төрөөбүт сири ууга тимирдии бу улахан аньыы, сэттээх сэлээннээх буолуоҕа. Көһөр сылбыт 200 сыл инниттэн дойду абааһыта барыта таххыбыта дииллэр. Аха. Оттуу эҥин сырыттахтарына эмискэ арай һэлээппэлээх уһун хонноох эҥин киһи холобур иһэр буолар үһү. Ону туох мааны хамаһаар иһэрий диэннэр били оттуу тураннар. Тохтоон хаалан баран маныыллара чугаһаан иһэн үт аҥаалар. Эбэтэр ол оттуһурдахтарына тэлиэгэлээх аттаах дьоннор иһин ааһаллар үһү. Онон баран ааһан иһэннэр бу чугаһыы кинилэр диэки кэлэн иһэн үт аҥаалаллар үһү. Дьэ оннук кэпсэтээхтиир этилэр ол мунньустан дойдуларын сүтэрбиитэҥин дьон ону эрдэттэн иһирбит иччилэр эҥин билбиттэрэ быһыылааҕа. Ол иһин инник көстөн баҕар төрүттэрбит буолуо көстөн ааһар быраһаайдаһан ааһар эҥин быһыылаахтара дииллэр. 1967 сыллаахха той хайалара бүтэһик көһөрүү буолар. Бу сылга диэри көспөккө олорбут дьону күүһүнэн көһөртөөн саҕалаабыттар. Милицияларынан туттаран, дьиэлэрин уоттаан, күүһүнэн вертолекка симэн. Данил Васильев диэн той хайа олохтооҕун, Чуона сельскэй сэбиэтин урукку председателэ хаалларбыт ахтыытын ааҕан киһи сөҕөр. Мин өйбөр санаабар киһи кутун-сүрүн баттыыр биир түбэлтэ кытаанахта киҥэн хаалбыт. Ол 1966 сыллаахха этэ. Куораттан комиссия мунньах оҥоро тахсан баран, итирэн киэбирэн, «Эһиги дьиэлэргитин маннык уоттуохпут» диэн икки дьиэни уоттаабыттара. Уонча киһи олорор үлэлиир дьиэтэ-уота, таҥаһа-саба бары тумайан хаалбыта. Илэ хараҕынан көрөргө хабараан быһыы этэ. Ити курдук, барыларын күүһүнэн көһөрбүттэрин, куттаабыттарын үрдүнэн, биир саастаах киһи син биир көспөппүн, дойдубун кытары тимирэ хаалабын диэн утарсан, уу кэлэн сабардыырын күүтэн олорбут. Ол кырдьаҕас Григорий Егоров, Маҕатта оҕонньор. Кини аймаҕа, тастыҥ сиэн кыыһа Екатерина Попова Мирнэй оройуонун Светлай бөһүөлэгэр баар эбит. Кинини валлааны бу аатынан ааттаабакка мен дьиэмаҕат тоҕонньор диэн ааттыыллар этэ. Кини валла би мин эбэм бииргэ төрөөбүт убайа. Кэргэнэ да суох, оҕото да суох этэ. Кинини валлаан бу туой хайаттан хаамай бүтэһик көспүт киһинэн ааҕаллар. Тоайтах кини холор ити той хайан көһөрүүтэ буолбутугар бырачыастаан көһүөн баҕарбакка хопус соҕотоҕо ити бөһүөлэгэр ытын кытары хаалбыт этэ. Уонна кини һылгылар мэлдьи һылгы тутар эбит ол иһин һылгылар иҥин хаалар буолан отой көспөппүн диэн туора аккаастанан хаалбытын оҕотохту хаалбытын төлөтөн кэлэннэр күстэрин илдьэ барбыт диэн хураҕардаллар этэргэ дылы норуот номоҕо буола сылдьар. Той хайалары 1960 сыллардаахха алмаас промышленноһын аһынан-үөлүнэн хааччыйаары подсобнай, ол аата көмө хаһаайыстыба тутуллубут сиригэр Новай совхозка көһөртүүллэр. Бу эрэ сиргэ көспүт дьону саҥалыы, аныгылыы тутуулаах дьиэнэн хааччыйабыт диэн укаастыыллар. Ол онно эрэннэрбиттэриттэн туох даҕаны условияҕа тиксибэтэхтэр. Үгүс тиийбит дьон ускул-тэскил сылдьыбыт. Ол иһин үгүс той хайалар таас үрэҕинэн, Сүлдьүкээринэн уонна Бүлүү бөлөх улуустарынан көспүттэр. Мин тоҕус ыйдаах оҕобунуун, сүүс саастаах кэргэним аҕатыныын муус устар ыйга аһаҕас кузовтаах таһаҕас массыынатынан айаннаан Новай совхозка кэлбиппит. Аҕалан уулуссаҕа сүөккэтэлээн кэбиспиттэрэ, син элбэх этибит. Биһигини ким даҕаны көрсүбэтэҕэ, ханна барыахпытын билбэккэ тэпсэҥнии турбуппут. Оҕом аччыктаан ытаан барбытыгар кэргэним эдьиийэ аах дьиэтигэр биир хоско сэттиэ буолан олорбуппут. Хопкуоска кэлбит дьоннорго дьиэ биэриэхпиттэн аҕалбыттар эрээри өргө дылы элбэх ыал палаткаларга олорон кыстаабыттар үһү. Онно били тутулла турар дьиэлэр кыайан бүппэккэлэр икки этээстээх дьиэлэргэ аҕалтаан олордуталаабыттар. Ону бу табаны иитэн, сүөһүнү харайан олоро кэлбит дьоҥҥо туох даҕаны дьарыга суох буолааһын наһаа ыараханнык дьайбыта быһыылааҕа. Благоустроеннай дьиэҕэ олоруоххут иҥин. Хантан благоустроенный буолуой? Тыбыс тымныы. Инньэни үт тоҥон аҕамаах күччүгүйбай дьиэ туттубуттар. Онтуларыгар да олорон өлөөхтөөбүттэрэ хантан. Ол дьиэлэрбитин барытын биэрэттэн муус биэдэрилээх уу тоҥон хаалар. Ынырык этэ. Аһылык диэн маҕаһыыҥҥа суох. Аҕам боллой юрга баран хаамаһатыгар ытаан кэлээхтииритэ. Туох да өлөрбүт. Дьэ бу кырдьаҕас киһи ытыыран ырыппыт да. Кыччыы быраатым оскуола киирэргэ кэлбиппит. Үлэбиттэн кэлэн иһэбин. Кэлэн истэхпинэ дьиэхэ баалын кытыы олорор табаарыстар. Бары эттэлээхтэр табаарыстар. Уолаттар олороллор. Хата оҕолор оҕотун доҕор, эбиэт буолла да баранча аһыахха маамаҕа аҕала куорбут диибин Куорда хаскыт бэлэм буола аһыы барыах. Ээ, уох мин олоро түһүөҕүм буолла дии. Биһиги тойҕайбытын ахта олоробут. Куһаҕан баҕайыбатта бу манна. Бу бүтүннүү буор дойду дии. Бийэ букатын буора буоҕаттабат бүтүннүү кырыс этэ дии диэт. Итээсса дьиэһэҥэ тутуллан эрэ онно били күдьүллүбүт сир бу бүтүннүү бу. Ханан кыдьааса оҕонньоттор олороллор. Той хайалар көһөртөөбүттэрин кэннэ государствоттан аҕыйах эрэ киһи дьиэ-уот ылан туһаммыт эбит. Биһиги көрсүбүт дьоммут туох да көмө ылбакка олороллорун туһунан кэпсээтилэр. Дьону алаһа дьиэтэ суох хаалларан баран, атын дьиэ биэрбэтэхтэр. Сорохтор билиҥҥэ диэри дьиэтэ-уота суох саастарын моҥоон эрэллэр. Бастакы президеммит Михаил Николаев укааһынан 1992 сыллаахха той хайалары дьиэнэн хааччыйыы, социальнай льготалар көрүллэллэрин туһунан ыйаах тахсар. Ол эрээри той хайалар үөрүүлэрэ уһаабатаҕа. Биэс сыл ааһаатын кытары, 2003 сыллаахха Вячеслав Штров президеннээн олорор кэмигэр ити ыйаахтан хас да пууннар сотуллаллар. Михалавар бу төрөөбүт үөскээбит дойдутуттан көспүт биһиги төрөппүттэрбит төрдүбүт ууспут онно муоран ыһыталлар. Ийэм аҕам муоран ыһыталлар. Ол оннук дьоннор кэм даҕаны атын соҕус буолуохта ат этин тоххойдуубун. Арыы хыыһа таххыбыт уураах курдук буолбут. Оннук туох да суох этэ. Ким даҕаны хаҥа дьиэ биэриэхпит, баргытыгар дьиэ бэлэм турар диэн буолбута. Оннук көһөрбүттэр, онтон туох ким да туох да ылбатах бу. Онтон буллааны кэнники Мирнэй куоракка дьиэ биэртэлиэхпит диэбиттэрэ, онно уонна бу дьиэҕэ тыына тиниин биэртэлиэхпит иҥин диэбиттэрэ. Ол бу баччааҥҥылыы туох да биллибэт. Туох да суох. Уоннаттан үксүн мэлдьэһиигэ бардылар. Туох диэн мэлдьэһэ? Уже көспүккүт уже бириэмэтэ ааспыт курдук диэх курдук. Государствоттан туох да көмө ылбакка олороллор. Дьиҥинэн буоллаҕына, ити социальнай льгота быһыытынан барбат кинилэр киэннэр буоллаҕына, государство той хайаларга олох быһаччы көмөлөһөр эбээһинэһэ социальнай льгота да курдук буолбатах. Тоҕо диэтэх биһи биһини көһөрөн баран биир да кэппиэйкэни төлөөбөккө бу кумалаан ыал устун ыыталаатахтара дии. Кырдьаҕастар бары суох буоллулар. Ол гынан баран ити билигин хаалбыт оҕолор даҕаны хаастара эмирээх биэннэртэн иин бары таҕыстахтара дии туойхалар диэн аатыран. Инньэ гынан бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ государствоттан, правительствоттан туохтааны өйөбүл ылбакка олоробут. Розалия Михалева уонна Александр Иванов билигин даҕаны сууттарынан сылдьаллар, туруорса сатыыллар. Ол эрээри, туох да хоруй билиҥҥэ диэри суох. Киинэ уста сылдьар кэммитигэр хас да той хайа олохтооҕо кырдьан, ыалдьан суох буолбутун хомойо истибиппит. Той хайа дьоно аҕыйаан иһэллэр. Хаһан эмэ ити иэстэрэ төлөнүө дуо? Эбэтэр, этэргэ дылы, уруккуну уу суурайбыта диэн баран умнуллууга хаалыа дуо? Биһиги киинэбитин устан саҕалыырбытыгар той хайалары көһөртөөбүт сирдэригэр Новый совхозка тиийэ сырыттыбыт. Миннэй куораттан 35 километр ыраах сытар. Той Хай диэн культура кииннээхтэр. Уонна сылын аайы Той Хай диэн ырыа күрэҕин фестиваля ыытыллар эбит. Онтон син элбэх эстрада ырыаһыта кынаттанан тахсыбыт. Онон бу ырыа күрэҕин нөҥүө Той Хайа историята абына-табына биллэр, кыра өйдөбүл хаалар курдук. Хата, көһөрүүлээхтэр бу фестивальга мустан тыыннарын, ахтылҕаннарын таһаараллар эбит. Новый совхозка бастаан той хайалар көһөртөөбүт былыргы дьиэлэрэ билигин даҕаны тураллар. Бу маннык дьиэлэргэ хастыы да ыал буолан дьукаахтаһан олорбуттар. Сорохтор ол дьиэҕэ билигин даҕаны олороллор. Олортон биирдэстэрэ Галина Данилова Корчикова. Кини ырыаһыт. Санаабар арахпат мин дойдум барахсан той хайа эн өрүү күндүгүн Дууһабын тууйаҕын хараастаан ылабын айманаахтабын чонабын ой Дьэ кыайан ыллаабаппыт Дойдутун туһунан ырыа ыллыырыгар көрдөстүбүт даҕаны, уйулҕата көтөн, ситэри ыллаабата. Уопсайынан, совхозка олорор туой хайа олохтоохторо бэйэлэригэр бүгэн хаалбыттар. Совхозка тыһыынчаттан ордук киһи олорор. Син обургу дойду. Манна баар туой хайалары булар уонна интервьюга ыҥырар уустук соҕустук барбыта. Наһаа мунньустубат, атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэппэт эбиттэр. Аны «Той хайа» диэн тылы быктардахха тута уйадыйан бараллар. Сорохтор «Биһиги историябытын сэҥээриллэр эбит дуу?» диэн соһуйаллар. Олох тиэн кытаанах манна иннигин холонон бэйэҥ туохтааһыннарыттаххына Манна ити хака центральный хака улуустарын курдук буолбатах. Манна били смешанный буолан туох олоххун хайдах эрэ кытаанахтык кэлэр үлэҥ туоҕуҥ барыта. Дьон туоҕа атыннык туоҕа ханаата туоҕа бити көһөн кэлэннэр эҥин били ханна туохха туохтааннар аара кытаанах эҥин туох буолан хаалбыттар онон Ханаат ыстаһыыта иннин буолуох курдуктар. Түһээн көрөҕүн дуу? Түһээн көрөн. Көрөҕүн да, элбэхтэр. Элбэх. Арыт били уу үрдүнэн көтөһүйдэрин курдук олоччутум. Уонна тиийэн бараҥҥын хайыы бу манна тоҕо көһөн хаалбыппыт киһи олоруох курдук эбит буолбат дуо бу диэбит онно турар иҥин дии. Онно манна ити биир Валентин Николаевич диэн биһигиннээҕэр аҕа киһи баар. Ол киһи ити Туойха диэки бултуур сирдээх. Онно баран бултуур этэ доруобай сылдьар. Ону ол түһүүр үһү. Түһээтэҕинэ Туойха диэки баран иһэр дьоннор. Ону этэр үһү, ол диэки киһи эмиэ хоттору бараахтаары гынна дойдутун диэки баран иһэр. Оһуоллаҥарыгы буолбатах киһи кырдьык өлөн хаалла. Били өлбүт киһи барыта дууһата онно тиийэр быһыылаах. Той хайа олохтоохторо Новый совхозка условия суоҕун иһин, элбэх киһитэ таас үрэххэ көспүт. Билигин ол дьон үксэ суох буолбут, арай оҕолоро бааллар. Екатерина Васильева 12 саастааҕар Той Хайаттан таас үрэххэ көһөн кэлбиттэр. Төрөппүттэрэ уонна түөрт кыыс, уопсайа алтыа буолан. Бэйэтэ кэпсииринэн, Ан-2 сөмөлүөтүнэн сэтинньи ыйга туох да мала-сала суох, турар бэйэлэрэ, утуйар таҥастарын эрэ туппутунан көһөн кэлбиттэр. Ким да көрсүбэтэх, хап-халыҥ хаардаах сиргэ, ханна да барыахтарын билбэккэ тэпсэҥнии турдахтарына, почтальон түбэһэн ыалга дьукаахтаһыннара илдьибит. Кып-кыараҕас дьиэҕэ тохсуо буолан олорбуттар. Үчүгэй дойдуну уохханан бараннар, конечно, хомолтолоох туох даҕаны компенсация да туох да төлөөбөтүлэр абсолютно олоһоннук ууга тибиттилэр үлүгэрдээх дьону үлүгэрдээх элбэх эдэр ыччаттар кэлэннэр ити хоккуоска кэлэннэр морально да билигин буоллаан ити көспүт дьоннор онно манна иһин биир туох ба стресс буолахан дьоннорго вот онно билиҥҥи ады ханы ханы стресстен Аһаана оннук бүтүннүү аһаан иһэн олохторо тэмик тирэнэр хидэрэ хоохпу дигинэ. Аха хуох баар буолан хааллар ол. Үлүгэрдээх үсүлүгэрдээх сүй оскуолалаах түүт. Учуталлар түсүөттэр этэ. Ол үлүгэрдээх оҕолор, эдэр оҕолор баҕар дойдулар олорбуттара буоллар киһи хара буолуо этилэр. Все-таки киһи тирэхтээх буолуохтаах. Мэти ытыскын тоһуйааччыр курдук. Миннэй куораттан 120 километр тэйиччи сытар, киһи мээнэ тиийбэт, ыраах турар сүрдьүкээргэ эмиэ той олохтоохторун кытары сибээстэһэммит айанныы сылдьыбыппыт. Ол сиргэ тиийэргэ Бүлүү гидроэлектростанциятын территориятынан айанныахха наада. Ол иһин хайаан да кытаанах хонтуруол, бэрэбиэркэ. Сүлдьүкээр Эбэҥки национальнай нэһилиэгэ. Үс сүүсчэкэ киһилээх. Биһиги тиийэрбитигэр суоллара олус куһаҕан этэ. Халтарыйан, буксуйан, хонор сирбитин хойут булбуппут. Аны гидроэлектростанция атытыгар турар дэриэбинэ диэтэххэ, Сүрдьүкээргэ уоттара олус мөлтөх. Уот мөлтөҕүттэн ууну ыраастыыр сооружениелара үлэлээбэккэ, кирдээх ууну иһэ олороллор этэ. Хонор ыалбыт баатынан бэйэлэрэ фильтр оҥостубуттар этэ. Онтукаларын икки күн буола-буола уларыталлар. Уоппут олох күүһэ уох напряжение тотой кыра баҕайы. Чаанньык бүкүнү хуптор алаадьы бүкүнү хуптубар. Сүрдьүкээргэ соҕотох, ыраас хааннаах эбэҥки баар. Ол Ксения Саввинова. Кини дьоно төрүкү той хайалар. Кини анаан-минээн төрүт таҥаһын кэттэ. Сүрдьүкээр кыһалҕатын барытын сырдатан баран тэйэбин диэн толлубакка кэпсээтэ. Биһигини баллаҕана эмиэ эһэҥэбистилэр буһуччукаары. Ону баллаан биһи аҥаардастыы ити биир тылбыт эбэҥкиискэй диэн тылбыт ити быыһаан быһыылаах. Ити хак ынаҕын иҥин аҕалан дьэ манна төрүттээн, о төрүт. төрүт осын төрүт олохтоохтор ото хүппэтиннэр диэбит курдук ити тэрийэн эрэллэр быһыла. Алроса бу нэһилиэгэ хаамай атаҕаста мин ото кимнээх бырабыытастыбалар да кэннилэр туохтар да кэлиннэр ото биһи ото атаҕастанан олорбут нэһилиэгинэн ааҕынабын. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына хибилиҥҥээҥҥэ дылы постоянно уолбут суох. Билиҥҥээҥҥэ дылы бу уоппут буоллаҕына икки сүүрбэни көрдөрүөхтээхпит да сүүс аҕыһыаны эрэ көрдөрөн турар. Эп уоппут мөлтөх. Аны турамал 2 сүүрбэннэн төлүү олоробут. Би балла ордук хаччаны бу уоппут төлүү олоробут. Онтубут инен ото аахсар диэн хуах. Эһи оннугу туттан олороҕут хаччыгытын төттөрү ылыҥ диэн хуах. Дьэ ит уот уот беребеге энергосбыттар кэлэн өрөт милициялар кудда хата нэһилиэнньэн дэрби куттаан бараллар. Тоҕо эрэ дэрби тибигиреччи куттан аалабыт. Ити тоҕо тинниэбит уоттабалы. Тоҕо итинник кутталы үөскэтэр ити энергосбыттар эбитэ баттаба. Бу уоппут мөттөх баҕайы өссө. Барытын толору хааччыйан олороннор бөрүбүөккэлииллэр буоллар ордук да буолуо этэ буолла. Буолбат да. Промышленность ити хайдыбытын кэннэ отой. Өрүспүт уута ынырыкты киттийдэ. Хаһан фабрика үлэлиэҕиттэн ата киттийэ турбуппа. Ити кыччыы Ботуобуйа баллаҕына Бүлүүгэ таҥнар өттүнэн түһэр. Үөһээттигэр түспэт. Ол ити кыччыы Ботуобуйаннан ыыта саталлар туох баар от куоттарын барытын. Онон кэлин дьэ бу били борустуйда киһи мындырдаан токуйдуур ба. Кирдээх ууларын ыытар кэмнэригэр ити гээстэрин уутун арыйан биэрэллэр эбит. Ону кытары элбэх ууну кытары уураһан барарын ото лаборатория эрэ билэр ба көннөрү киһи хараҕар кыайан көстүөп. Балык паппалыын ырыктык аҕыйаата. Почти уохта кэриэтэ. Бу видеоҕа 1996 сыл атырдьах ыйын 15-16 күннэрэ. Манна той хайа олохтоохторун көрөҕүт. Төрөөбүт сирдэрэ тимирбитин, 29 сыл ааспытын кэннэ дойдуларыгар тиийэ сылдьаллар. 2020 сыллаахха биһиги хамаандабыт ити сиргэ айанныы сырытта. От ыйыгар айанныахтаах дьон той хайа тимирбит сиригэр хайдах тиийэри үөрэтээри, транспорт булаары тардыллан хаалбыппыт. Онтон транспорт булан, хомунан тэринэн, оруобуна 1996 сыллааҕы курдук атырдьах ыйын 15-16 күннэригэр түбэһэ тиийэн хаалбыппытын кэлин видеону көрөн баран соһуйдубут. Той хайаҕа тиийэр олус уустук. Мииннэй куораттан 93 километр ыраах сытар Чернышевскай бөһүөлэккэ тиийиллэр. Онтон Чернышевскайтан Той хайа тимирбит сиригэр диэри Бүлүү муоратын үрдүнэн 300 километр устуохха наада. Билигин онно Той хайа диэн метеостанция үлэлии турар. Маҥнай Той хайа олохтоохторуттан ыйыталаһан, маршрут оҥорбуппут, өр сүбэлэспиппит. Урут АЛРОСА компания Той хайа олохтоохторо дойдуларыгар бара сылдьалларыгар условия тэрийэр эбит. Билигин оннук кыммат буолбут. Бүлүү гидроэлектростанциятын киэҥ уонна дириҥ муората халыйан сытар буолан, ол диэки катерынан эбэтэр вертолетунан эрэ тиийэр кыаллар. Биһиги онно айанныырбытыгар Той хайа олохтоохторун 10 15 киһини илдьэргэ былааннаабыппыт. Ол иһин Каскад Вилюйскай ГЭС директорыгар Александр Гореиновка транспорт көрөрүгэр көрдөһүү сурук суруйбуппут эрээри, аккаас эппиэтин туппуппут. Вертолет булар кыах суоҕа. Ол иһин Миирнэй оройуонугар баар Чернышевскай бөһүөлэк гидрологтарыгар эрийдибит. Хата кинилэр ый ортотугар уонна бүтэһигэр айанныыр эбиттэр. Онон түөрт киһини илдьэргэ сөбүлэспиттэрэ. Гидрологтар уһун айаҥҥа бэлэмнэниҥ диэн сэрэппиттэрэ. Икки той хайа олохтоохторун илдьэ бардыбыт. Ол курдук, урут Новай совхозка дириэктэрдии сылдьыбыт билигин Сүлдьүкээргэ олорор Спартак Андреев уонна Сунтаарга олорор Клара Иванованы. Сарсыарда 9 аҥаар чаас. Той хайаҕа айаннаары биэрэктэн араҕан эрэбит. Күһүөрү буолан олус тыаллаах этэ. Бүлүү муората төһө да искусственнай буоллар, тыйыс салгына биллэр. Тымныы да буоллар, Спартак Васильевич уонна Клара Владимировна «Ону-маны саныыбыт, дойдутугар аны хаһан кэлиэхпитий?» диэн үксүн таһырдьа сырыттылар. Түүн 12 саҕана той хайаны булбуппут. Метеостанция үлэһиттэрэ эдэр уолаттар биһигини көрсүбүттэрэ, дьиэлэригэр олордоллоругар сөбүлэспиттэрэ. Ыас хараҥа буолан туох да көстүбэт. Сарсыарда дьэ көһүннэ. Биһиги тула киэҥ уонна саҕаҕа көстүбэт муора. Биһиги бу Бүлүү ГЭСин муоратыгар кэлэн турабыт. Дириҥэ 27 миэтэрэ. Бу 27 миэтэрэ анныгар Той Хайа һэллэнньэтэ тимирэн сытар. Бу анныгар урут Той Хайа дэриэбинэтэ турбута, Чуона өрүһэ уста сыппыта диэн киһи санаабат даҕаны. Дойдуларыттан хайаларын чыпчаала эрэ арыы буолан хаалбыт. Той хайа тимирдиллиэн иннинээҕи бүтэһик ыһыахха туруоруллубут сэргэлэрэ билигин даҕаны турар. Уонна Чуона кыыһа диэн 1993 сыллаахха тутуллубут памятник баар. Художник, скульптор нууча уола Гречишкин Алексей диэни кытары кэпсэтэммит проект оҥороммут. Манна хайа үрдүгэр улахан өйдөбүнньүк памятнигы туруорарга быһаарыммыппыт. Железобетоннай үйэлээх буоллун диэн. Ол онно улахан Малая Родина, Родина диэммит түөчэли ийэ Улахан ийэ диэн улахан дьыала этэ. Онон бу үөһэ халлаантан көрдөһөн туран аны маннык ханнык да үйэлэргэ маннык трагедия буолбатын уонна бу Туой хайалар атын араас республика араас крайдары муннуктарыгар бараннар оннуларын буллуннар, дьоллоох буоллуннар диэн онно үҥэ-үктэ турар ийэ памятнигын туруорбуппут. Сүүрбэһиттэ сыл турда. Ол гынан баран бу маны хайдах государство харысхалыгар көмүскэлигэр уонна обнови гынарга, өрөмүөннээн биэрэргэ баҕа санаа баар этэ, ону ол кыайбатаҕым. Маамам остуоруйа дойдутун курдук ханааччы кини. Бу Туойхайаны Ырай дойдута диэн ааттыыр этэ. Уонна оттон хара өлүөр дылы бу Туойхайым буоругар кыратык хаһан эмит бара сылдьыбыт киһи диэн мэлдьи ыраһаналаах буолааччы. Ол санаатын толороммун мин манна кэлэн бу турарбыттан эмиэ дууһам уоскуйар, бу өбүгэлэрбит кэриэстэрин толорон манна кэлэн олоробун диэн. Спартак Васильевич урут Той Хайа дэриэбинэтигэр олорбут дьиэтин хайа үрдүгэр көһөрбүттэр эбит. Билигин гидрологтар олорор дьиэлэрэ буолбут. Бу дьиэбит олорбут дьиэбит бу кэлэн турабыт бу оһох немножко бу бу диэкки оҕус турар этэ. Манан быыстаах этибит, манан быыс барар этэ. Ити өттүгэр эдьиийим оҕонньорун кытары олорбуттара уонна түөтэ оҕото. Биһиги манна ийэм икки хостоох этибит. Онтон ол аан диэкки аҕам сытар этэ. Остуолбут манан турар этэ, итиннэ дьааһык ээ ыскааппыт иннэ турар этэ. Среднем аҕыс буолан олоро сылдьыбыппыт, онтон уоҥҥа тиийэр этибит оҕолор кэлэннэр. Эмиэ эдьиийим, улахан эдьиийим оҕолоро кэлэннэр олороллор этэ. Ийэм постоянно бу оһоххо аһылык астаан усту элбэх киһини аһатаары, сиэтээри астаан таххар этэ. Аҕам балыксыт буолан чуунаттан мэлдьи балык бөҕөтүн аҕалар этэ. Той хайа турбут сирэ улахан историческай сыаннастаах. Манна уруккуттан былыргы көмүүлэри булар эбиттэр. Ол иһин бастаан сири-уоту тимирдиэхтэрин иннинэ 1959 сыллаахтан археологическай чинчийиилэри ыытан саҕалаабыттар. Онно археолог Светлана Федосеева салайааччылаах этэрээт кэлэн үлэлээбит. Биһиги начальникпыт Светлана Александровна Федосеева диэн этэ. Үтүөкэннээх дьахтар этэ эдэригэр. Ол биһигини археология киллэрбит дьахтар ол онно аһыы боҕун оҥорбута дьэ. Ити туой хайаҕа бэйэтэ стоянка аспыта уонна уус сиркуоҕа аспыта уонна тумул аспыта уонна ол эрэ булуду. Уонна туой хайа хайатын үөһэ онно хайа баар этэ. Сибилигин да баар ол хайа. Ол хаамай чыпчаалыгар 5000 сыллааҕы олорбут Нелида эпохатын, Хайдыылаах Нелида эпохатын дьоннорун көмүүтүн булбута. Ол дьоннортон көмүүлэриттэн биир төбөҥ уоҕун хоҕуруу ыыппыттара. Ол төбөҥ уоҕун Диэбэс Георгий Францевич Диэбэс диэн улахан антрополог баар этэ. Ол киһи үөрэтэн баран бу 5000 ынараа өттүгэр Бүлүү Бүлүү баһыгар төбөтүгэр эбэҥкилэр эбэҥкилэри маарынныыр дьоннор олорбуттар диэн. Ол аата эбэҥкилэр 5000 сыл бэтэрээ өттүттэн историческай дойдулар эбит Бүлүү оҕурдук. Бу сир историческай сыаннастааҕын үрдүнэн айылҕата, булда-алда өлгөм, балыга үгүс эбит. Той хайаҕа наһаа элбэх 138 араас сибэкки үүнэр эбит. Ол курдук Сылаас эрэ дойдуларга үүнэр пион сибэкки үүнэрин мин дьонум наһаа кэпсииллэр этэ. Холобуртан эттэххэ, космонавт Быковскай Миннэйгэ кэлбитигэр бу Туой Хайаттан сибэкки хомуйан аҕаларга сорудахтаабыттар. Онно оскуола оҕолоро бу чуона нөҥүө тахсан Туой Хайаттан утары хонууттан хомуйан сибэкки бөҕөнү тыыннан хомуйан киирэн иһэннэр өссө били ууга түһэ сыспыттарын кэпсээбиттэрэ. Ол кэннэ бу аан дыбаа сөмөлүөтү тобус-толору хаалаан дьэ миинэгэ дьиэбиттэригэр үчүгэй баҕайы букеттары оҥорбуттар. Онно ол Александра Овчинникова Верховный Совет Президиум председателэ бу букеттары көрөн баран наһаа сөхпүт, кини саҥа аллайбыт эбит. Бу наһаа да кэрэ айылҕалаах дойдуну биһиги тимирдэн эрэбит диэн. Ол курдук остуоруйа дойдутун курдук кэрэ. сир этэ диэн. Геология өттүнэн ылан көрдөххө, чох, ахтарандит, вилиют диэн сиртэн хостонор баайдар уонныгар хаалбыттар. Бу дойду эргинэ базальт киэҥник тэнийбит сиригэр сытар. Үксүн базальт эрэ баар сиригэр исландскай шпат үөскүүр эбит. Бу таас ыраас, үчүгэй хаачыстыбалааҕын иһин оптикаҕа уонна байыаннай промышленноска туттубуттар. Археологтар этэллэринэн Той хайа сирэ турар сирэ умуллубут вулкан. Онон буоллаҕына кини бу биэрэктэригэр таастара отой интэриэһинэй баҕайылар. Холобур бу бу дии киһи маннык алдьатыан сөп көрүҥ эрэ. Бу Бүлүү өрүс таастарын курдук буолбатахтар манна. Дэриэбинэни тимирдэллэригэр баай айылҕа, күндү таас эрэ тимирбэтэх. Той хайалар өбүгэлэрин, чугас дьонун көмүс уҥуохтара муора аннытыгар хаалбыттара. Бу хойукка эрэ диэри ол хоруоптара гидроэлектростанцияҕа диэри устан кэлбитин көрөллөрө эбитэ үһү. Муора долгуна хайаны саайар буолан, сирэ-буора сылахсын сиҥнэн иһэр. Ол иһин, онно хаалбыт киһи көмүүлэрэ дэлби урусхалламмыттар. Чиэһин эттэххэ, көрөргө ынырык көстүү. Холобур, бу биир киһи уҥуоҕа хайа сиҥнибитигэр хоруоба тахсан кэлбитин көрөҕүт. Күрүөтэ аллараа түһэн хаалбыт, киһи төбөтүн уҥуоҕа аллараа төкүнүйэн сытар. Үөһэ, хайаҕа эмиэ биир киһи уҥуоҕа алдьанан, туора-маары барбыт. Сотору эмиэ сиҥнэр, киһитин уҥуоҕа аллараа муораҕа төкүнүйэр кутталлаах. Бу эрэ уҥуохтар буолбакка, өссө элбэх киһи уҥуоҕа сиҥнээри турар. Төрөөбүт дойдуларыгар хараллыбыт дьон уҥуохтара бу курдук урусхалланан, сир-халлаан икки ардыгар ыһыллан сыталлара киһи эрэ сүөргүлүөх. Гидролог уолаттар киһи төбөтө уҥуоҕа төкүнүйэ сытарын көрөн баран, бу уҥуохтары хос көмтөрөр сыаллаах хас да сиргэ сурук ыытан көрбүттэр. Ол эрээри биир да харданы туппатахтар. Кып-кылгас да кэмҥэ буоллар, Спартак Васильевич уонна Клара Владимировна дойдуларын тыынын ылан, ахтылҕаннарын таһааран кэлбиттэрэ. Биһикпитин ыйаабыт, түөрэхпитин түстээбит, түүн түһээн көрөр ахтылҕаннаах, төрөөбүт, үөскээбит буор сирбитигэр уоппутугар туой хайаҕа сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, Хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан кэлэн турабыт. Сүрэхпит чопчута, дууһабыт ымыыта, Чуона ытык сирэ. Биһиги тыыннаахпыт тухары эйигин ахта-саныы, сүгүрүйэ туруохпут. Дьиэ бэлэмэ суоҕа, дьон турар бэйэлэринэн хаалбыттара. Ол барыта оччотооҕу былаас алмаас промышленноһын баһылыы охсоору ыксаабыта, ыгылыйбыта буолар. Дьиҥэ, Бүлүү гидроэлектростанциятын тутуох иннинэ элбэх чинчийэр үлэ, сири тимирдэргэ анал бэлэмнэнии ыытыллыахтаах эбит. Кэлин 1989 сыллаахха Наука академиятын региональнай экономика института Бүлүү бөлөх улуустарын экологическай туругун уонна алмааһы баһылыы охсорго төһө экономическай хоромньу тахсыбытын чинчийэн саҕалаабыттар. Ол экспедиция кыттыылааҕа Иннокентий Паисеев. Кини этэринэн экспедиция кистэлэҥинэн ыытыллыбыт. Экология, экономика да өттүнэн элбэх хоромньу тахсыбыта отчуоттарыгар суруллубут эрээри, киэҥ эйгэҕэ тахсыбакка, 1992 сыллаахха былыргы машинканан бэчээттэммитинэн оннук сытар. Институт экономики буоллаҕына 30 сыл үлэлээбитим. Уонна экологическай боппуруостарынан дьарыктаммытым. 89 сыллаахха быһыылаах этэ дии. Биһиги тугунан Бүлүү сүнньүнэн экспедиция сылдьыбыппыт. Онно тон туох Минэгэ бэйэтигэр сылдьыбыппыт. Сунтаарга, Ньурбаҕа, Үөһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ тиэтэйэммит, ыксааммыт наһаа элбэх тугу баайы-дуолу тимирдэн отон алмаас, конечно, наадатын наада гынан баран киһилии Остуохха, киһили освоеныахха баар этэ буоллаҕа барытын үөрэтэн, анализтаан тугу ол хаһан да биһиэхэ кыаллыбат. Алмаас бэйэтин дааннайдарын барытын биһи үспүйэннэн булбуппут. Дьиҥинэн оттон наука барыта аһаҕас буолуохтаах этэ да тыы барыта секретнэй бөҕө киллэрбэттэр. Анаа миннэрдэр буолбатын чугаһаппаттар онно иннигин. Вот онтон ол тиийэн ааҕан остуолга уурбуппут онно биирдэ дьэ бабат диэбиттэрэ. Тыһыынчанан гектар тимирбитигэр араас үүнээйилэр, кыһыл кинигэҕэ киирбит оттор, бултуур сирдэр уонныгар барбыттар. Ити отчуокка суруллубут чинчийии толорута суохтар. Барыта кистэлэҥинэн ыытыллыбыт буолан, учуонайдары улаханнык атахтаабыт. Онон чинчийии түмүгэ. соччо ситэритэ суох. Барыта аһаҕастык уонна дириҥник ырытыллыбыта буоллар, өссө төһөлөөх элбэх хоромньу тахсыбыта биллиэ-көстүө этэй. Так, балык продуктубуна биллэн турар аҕыйан урут туох төһүрдээх балыктаах уонна үчүгэй балык Бүлүүгэ элбэх эбит үһү билигин барыта ол кини ыыр сиирэ барыта уонныгар баран барыта буорту буолан уонна быһыт тутаннар өрүс режимин уларытан кэбиһэннэр барыта төннөр аатыгар барбыт. Онтон дьэ ол ону возмещайдыыбыт диэннэр Чернышевскийга ити муораҕа бэтир балык ыытаннар, балык ыаматы ыытаннар онон элбэҕи ыахпыт диэбиттэрэ да соччо пока баччааҥҥы биллэ илик быһыылаах. Вообще сир баайын хостооһуну кэм киһилии туох ааттаах үчүгэйдик анализтаан, суоттаан, учуоттаан баран хостуурунан наһаа бартыһааннааһын ити улахан ороскуокка тиэрдэр диэн. Билигин де бу Арктика да Арктика диэн өрө тыына сылдьыбыт. Арктика баайын хостуубут, онон байар олорбут. Саамай алдьаныгас кэбирэх дойдубут ол Арктикабыт сытар. Онно биэттон олох уруккулуу биллэн турутаах тоҕо тэпсэн киирдэхпитинэ биллэн турар улахан иэдээни оҥорор кыахтаахпыт. Уопсайа Бүлүү муоратын аннытыгар Той хайа сириттэн 196 104 гектар тыа хаһаайыстыбатын сирэ тимирбит. Ол иһигэр 145 100 гектар ойуур, 2704 гектар оттуур сир, 15 тыһыынча гектар таба мэччирэҥин сирэ. Бу Бүлүү муоратыгар хаалбыт тимирбит тыа турбутунан хааллаҕа дии. Дэлби хытыйан, фенол бөҕөнү үөскэтэн, Бүлүү уутун улаханнык буоттулаабыт. Аны ол кэмҥэ буоллаҕына Якут алмаас били кирдээх уутун быраҕыыта Бүлүүнү. Бүлүү онтон ыла өрүттэлик. Бүлүү тутаһыттахтарына Непорожный диэн Советскай Союз энергетикатын министрэ эппиттээбит. Ол эмиэ докумеҥҥа баар. Өскөтүн айылҕа харыстабылыгар бу Бүлүү кээһин тутар кэмнэригэр айылҕа харыстабылыгар туох даҕаны миэрэни ылбатахтарына олох даҕаны уута суох хаалыахтара диэн, иһэр уута хаалыахтара. Ону эмиэ ким да аахайбатах быһыылаах. Ол курдук буолбута. Эмиэ иһэр уута суох хаалбыттара бу. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри диэти проблема алҕана турар. Уонна хаамай төрдө диэри туой хайаттан хаалбыт диэн этиэххэ наада. Той хайа көһөрүүтэ ыараханнык, чахчы баардыы эттэххэ, сиэрэ суохтук ааспытын билиниэххэ наада. Күүс өттүнэн көһөрүллүбүт дьон истэригэр тута сылдьыбыт санааларын киэҥ араҥаҕа таһаарар наадалаах. Бу буолбут быһыы-майгы олохтоох эрэ дьон кыһалҕата буолбатах. Эн-мин, биһиги бары уопсай кыһалҕабыт. Ити курдук, историябыт үөрэтиллибэтэҕэ, сырдатыллыбатаҕа олус элбэх. Холобур, Кристалл уонна Кротон 3 диэн сир аннынааҕы дэлби тэптэриилэр. Гептиллээх ракета тобохторун түһүүтэ. Мантан сылтаан дьон доруобуйата айгыраабыта, улахан иэдээн тахсыбыта. Бу балар той хайа кэнниттэн буолбут улахан трагедиялар. Промышленность эйгэтэ кыаллыбат кыһалҕаҕа кубулуйда. Барыта ыксал-тиэтэл, харчы баай эрэ туһуттан. Дьиҥэ, олохтоох интэриэс учуоттаныахтаах, дьон санаата, тыла иһиллиэхтээх. Биһиги киинэни устубут хамаанда 2018 сыллааҕы Бүлүү авариятын айдаанын тула мустубуппут. Киинэбитин балтараа сыл уһуллубут. Ол тухары республикабыт үрдүнэн бииртэн биир экологияҕа сыһыаннаах алдьархайдар күөрэйэн тахса тураллар. Улахан баһаардар тураннар кылгас сайыммыт биллибэккэ ааһар. Кыһынын туман, сайынын буруо, олохпут барыта үдүк-бадык. Бу барыта кыраттан саҕаланар. Кыра уоту кэмигэр умуруорбатахха, улахан баһаарга кубулуйар. Аҕыйах дьон аймалҕаныгар аахайбатахха, элбэх дьон ытааһыныгар, соҥооһунугар тиийэр. Ол да буоллар, олохпут ситимэ салҕанар, үүнэр көлүөнэ улаатар. Кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар олоруохтарын, үүнүөхтэрин-сайдыахтарын баҕарбат буолуохтара дуо? Кинилэр дойдуларын таптыыр, киэҥ туттар буолалларын туһугар туох өҥөнү оҥордубутуй? Биһиги кинилэргэ холобур буолар бырааптаахпыт дуо?